Cinta dalam diam, berdiri di ambang pintu dengan tas kecil di tangannya. "Permisi, ini rumah Pak Aji ya?" Muncul dari dalam rumah dengan wajah tenang. "Iya betul, kamu Dewi?" "Ya Pak." Katanya butuh pembantu harian? "Iya, ibu saya yang biasanya ngurus rumah ini. Tapi beliau baru wafat 2 bulan lalu. Sekarang saya sendiri." Menunduk hormat. "Turut berduka Pak." "Terima kasih, masuk saja. Nanti saya tunjukkan kamarnya." Dewi mengikuti Aji masuk ke dalam rumah besar yang sunyi. Hanya suara jam dinding yang terdengar berdetak. Dewi membersihkan meja makan lalu lirih bicara sendiri. Rumah ini seperti museum, seperti menyimpan banyak kenangan yang tidak ingin dilupakan. Aji muncul di balik pintu mendengar ucapan Dewi. "Kamu benar, rumah ini banyak menyimpan cerita dan luka." Dewi kaget dan canggung. "Maaf Pak, saya tidak bermaksud." Dewi tersenyum lembut. "Tidak apa, kamu mengingatkan saya pada seseorang, almarhumah istri saya. Dia juga sering bicara sendiri sambil bersih-bersih." "Maaf Pak, sudah lama beliau wafat. 3 tahun lalu kecelakaan mobil." Dewi terdiam lalu menunduk. "Maafkan saya sudah bertanya." "Tidak apa. Justru, aku senang akhirnya bisa cerita ke seseorang." Namun suara hujan deras mengguyur malam. Listrik mati. Dewi membawa lilin ke ruang tengah. "Pak Aji, ini lilinnya." Aji mengambilnya dan duduk di sofa. "Terima kasih, duduklah Dewi." Ya Dewi ragu-ragu lalu duduk di ujung sofa. "Kamu suka hujan?" "Suka Pak." Hujan seperti menenangkan, menyembunyikan tangis yang menatapnya dalam cahaya lilin. "Kamu banyak menyimpan luka juga?" Dewi terdiam lalu menjawab pelan. "Dulu saya pernah menikah, tapi suami saya berselingkuh, saya pergi. Sejak itu, saya pindah-pindah kerja. Kita sama-sama kesepian ya." Dewi menunduk dan tersenyum lirih. "Mungkin begitu Pak." Mata mereka bertemu. Sunyi, tapi tidak hampa. Hari-hari berjalan. Aji mulai memperhatikan Dewi lebih dari sekadar pembantu. Dewi pun mulai merasakan hal yang sama. Saat Dewi menyuguhkan teh sore. "Dewi, kamu tahu nggak kamu membuat rumah ini hidup kembali?" Dewi kaget menunduk. "Saya hanya bekerja Pak. Bukan soal pekerjaan, tapi kamu membawa ketenangan." Dewi berbisik hampir tak terdengar. "Pak Aji juga." Aji mendekat perlahan. "Apa?" "Pak Aji juga membuat saya lupa bagaimana rasanya takut pada lelaki." Baik mereka saling menatap, tapi tidak ada yang berani menyentuh batas. Malam hari, Aji sakit demam. Dewi merawatnya di kamar. "Pak Aji minum obat dulu ya." Membuka mata lemah. "Kamu selalu ada Dewi. Saya hanya melakukan tugas saya. Kalau ini bukan tugas, kalau aku bilang aku butuh kamu bukan hanya di rumah ini tapi dalam hidupku." Terdiam, bibirnya gemetar. "Itu tidak boleh Pak." "Kenapa tidak? Saya pembantu Pak, kita beda dunia." "Beda status bukan berarti beda rasa." Aji menarik tangan Dewi pelan. Dewi tidak menariknya, tapi juga tak melangkah lebih jauh. Pagi harinya, tetangga Aji Bu Mira datang dan melihat Dewi menyuguhkan sarapan dengan penuh perhatian. Pembantumu rajin ya Ji, bahkan lebih mirip istri daripada asisten." Tersenyum, tapi dalam hatinya gelisah. Dia memang perhatian. "Hati-hati Jin, orang bisa salah sangka. Nanti namamu yang jelek." Setelah Bu Mira pergi, Dewi mendekat dengan mata berkaca. "Pak Aji, saya pikir saya harus pergi." "Tidak. Jangan karena omongan orang. Apa Pak Aji siap jika dunia mencaci hanya karena mencintai seorang pembantu? Kalau itu artinya aku bersamamu, iya. Tapi saya belum tentu sekuat itu." Beberapa hari kemudian, Dewi pergi diam-diam meninggalkan rumah. Hanya surat yang ditinggalkan. Isi surat Dewi, "Pak Aji, saya mencintai Bapak. Tapi cinta bukan hanya perasaan. Ada dunia yang tidak mengizinkan kita. Saya tidak ingin cinta ini menyakiti Bapak. Maafkan saya karena pergi, tapi mungkin ini satu-satunya cara menjaga perasaan itu tetap indah." 5 tahun kemudian, Aji duduk di taman kecil, kini dengan rambut yang lebih beruban. Di sampingnya duduk seorang perempuan muda kecil, putrinya. "Papa cerita tentang Ibu Dewi lagi dong." Tersenyum dan menatap langit. "Ibu Dewi adalah orang yang paling Papa cintai. Meski dunia tidak pernah merestui kita bersama,